Kecheng parpan angthek, Apo lapen Aso lapen Karjong Kangthir amen pen, amen. Neli kachinghon korte lapen ingjir atum, neli ilitum ahemphu Jisu Khristo amen pen nanglitum kadokave aphan kardom nangchipilo, kardom. Don atum, arnam arat atum, pini ke ningkan arjon abotor angbong phli abhomkuru arni lo. Lapen pini arni aphan sonthom Bible kaporhi do. Aphrangsi akaporhi ke kethanmek abang Zephaniah akitap pensi ilitum ke-en dam, angdengpi 2, angdengso 3. Lapen angdengpi 3, angdengso 12 pen 13 an alam. Adunthu akaporhi ke Paul sangho kangthir Korinth asor atum aphan ketok aphrangsi akido pensi ilitum ke-en dam, angdengpi 1, angdengso 26 pen 31 an alam. Lapen birta keme abang ke Matthew ketok ateng Hemphu abirta keme, angdengpi 5, angdengso 1 pen 12 an alam. Aphrangsi akaporhi along kethanmek abang Zephaniah lahei alamsi ilitum aphan nangkethan. Alangli Arnam alamsi kipulo, Arnamsi alangliphan ilitum aphan nangkapethan toilo. Non alangli ekethan alam ke lapulo, eson, Hemphu aphan rinon. Hini, ahokpet abang aning chepedonon. Kethom, kachepebi thek aning chepedonon. La thethom alamsi ilitum aphan nangkethan. Hemphu aphan rinon. Rilo tangte longpo, alangliphan longlote ilitum aphan ale dopo. Ahokpet abang cheplangnon pu. Ahokpet abang aning chepedonon pu. Komatlo ahokpet abang ke? Arnam arni aphan kachiki thek abang, tebok terei atum aphan kachinghon thek abang, amethang aphan kachelame thek abang, lahei atumlo ahokpet atum ke. Ahok abisar bang aphan pi, amethang aphan ta chipi, bang aphan ta inghon, amethang aphan ta chinghon, jo lason abang. Lapen kethom alam mo ilitum pulo, kachepebi thek aning chepedonon pu. Lake kenangsotlo don atum. Ilitum Arnam angno chepebi thek nangji, monit angno ta chepebi thek nangji. Ahut do, apor do. Emethang alam kachethanji aphan, bonta emethang pen apar ta komatsi kethelang? Arnam do. Lasi Arnam aphan ilitum kaiketa chematha damsi neli ke thangta kali pu chipu thek nangji, chipu hai nangji. Anke lason atum aphan, kachepebi thek aning kedo atum aphan Arnam inghon. Paul sangho kangthir Korinth asor atum aphan ason ason alam kethan do. Aphrang angdeng heihei along ta ilitum alam chethan longlo. Pini lethot ta ilitum aphan Paul sangho lasonsi ekethan. Arnam nanglitum aphan nangkehang alam chematha damtha pu. Arnam nanglitum aphan nangkehang alam chematha damtha. Nanglitum le Arnam aphan kiri lapen kelong kali. Arnamsi nanglitum along kevang, Arnamsi nanglitum aphan nangkehang, Arnamsi nanglitum aphan nangkepangrum pu. Lapen alangli puthulo, nanglitum methang ta chechinilo. Nanglitum le bang mane ne atum pen apar kethek varet atum kali, keme varet atum kali. Nanglitum ta thang kalidet atumlo. Bonseta nanglitum aphan bang Arnam nang-ingvailo, nanghanglo. Arnam nanglitum aphan nangkanghon apotlo. Arnam lapuson nanglitum pen ajok keklem ke pirthe kapachiniji pu aphanlo pusi alangli kepu. Kopilo kapachiniji puke, kopilo kethanji puke, alangli nanglitum thang kalidet atum aphan nangkangvai ke, nanglitum keludet kelomdet atum aphan nangkehang ke, hala kethek kere o-o pu kachekrong atum aphan kapatherakji aphanlo pu. Ilitum ta chemathalo nangdon atum. Ilitum ta, ilitum pen apar bang kethek mu, kere mu, keme mu, kechok mu atum do. Bonta kopulone kosonlone Arnam ilitum aphansi ekehang paphrang. Ilitumsi hala heihei keme pikpik keme o-o amonit atum pen aphrang baptisma kedenglong, Hemphu aphan kachinidunlong. Ilitum keme o apot kalilo, kechok o apot kalilo, Arnam akanghon, Arnam akangjinso apotlo. Lasi Arnam aphan ning chingduk lonang. Anke alangli kipudam thu dolo. Lasi nanglitum Korinth asor chinina. Nanglitum jongsi chipindakji le pu tangte, Hemphu pen apot le chipindak non. Hemphu Jisu Christ amen pen apot le chipindak non pu. Atheke alanglisi nanglitum aphan monit nangkepeplang, monit nangkepeman, Arnam aso arni aso nangkepeman. Lapu pe tangte nanglitum ke thangta kalidet amonit atum pinang. Ilitum ta lasonlo. Arnam le inghon he pu ason tangte, ilitum ta thangta kalidetji apotlo. Bonta nonke Arnam e-inghonlo, emathalo, ilitum nonke Arnam asomarlo. Sining amo ajo kachepahemphu dunlongji atumlo. Jo, thang kalidet amonit atum aphan alangli la-an rung pangtuilo, man peng ipilo. Lasi Arnam aphan choro lethot lethot lonang. Birta keme alam along abang ke lapusonlo don atum. Hemphu Jisu Christ Galilee anglong arlulo. Inglong arlusi alangli monit atum aphan lam thanlo. Suri suri amonit atum do, lapen alangli halatum aphan hirjume kelong meme atum ke laheihei atum helo pu thanlo. Halaso adim aklong ahut isi neli kengpak chibidam longlo. Haladak pen neli la non ilitum pini arni kaporhi a-Bible angdeng porhisi rat pharo rat suri atum aphan neli nangpeklang longlo. Inglong athak Arnam atheke Hemphu Jisu Christ lam kethan. Kareng me kelongji komat atum loma pu alam heihei. Ladak Hemphu kipudam penang an ason do. Lasi angdeng abang ke nanglitum methang ta mo porhi thu lethot non. Matthew angdengpi 5, angdengso 1 pen 12 along. Lapen laso alam thihek pen Luke along ta long. Luke ketok abirta keme along ta angdengpi 6, angdengso 20 pen 23 along. Alam ke lapulo. Alangli ke, Hemphu Jisu Christ ke, ilitum Christian atum, Arnam asomar pu kachipu atum, kachepedo nangji a-ot adurlo. Lapen lahei a-ot adur le do pulo tangte, ilitum ahokpet Arnam asomar si kemanlo, lapen ilitum hirjume longpo. Jo lason. Lasi alangli pulo, akarjong keduk atum rengme. Mekri meklang atum hirjume kelongji a-ot si kedolo. Tumejin atum ta lason dak thaklo. Ahok aphan kangchir lapen kalang-it atum. Kangjinso thek atum. Aning kangthir-et atum. Ning kapangsam thek atum. Ahok pen apot kachenek kephonang atum. Jisu amen pen kapinrem lapen ahok he alam bang karbok kephonang atum, lahei atum an Arnam ahirjume longpo, alanglitum ning kangsam longpo pusi halaso adim aklong along pen Hemphu rat pharo rat suri atum aphan thanlo. Non atum mathatha. Monit atum ke keme kahingno kachongvaiji ajakong do. Lasi ilitum ke keme loksi chongvai nangpo. Kahingno chongvai rong puke kechokchelo, lake keklem kaparlinpo. Hala Zephaniah lapen Paul sangho atum ilitum aphan mohet, ilitum aphan ethanlo, Arnam aphan rinon, ahokpet abang mannon, kachipibi thek aning chipedonon, Arnam akethek kere rinon pu ke mati. Lasi non Hemphu Jisu Christ hala heihei alam ta pangrom ponsi ilitum aphan, nanglitum jongsi Arnam asomar manji le putangte lasonson aning chipedonon pu ethanlo. La inglong athak alam ilitum pharlo tangte, sonni alam ilitum longdam. Lasi alam pajatni dolo. Aphrangsi abang ke ilitum Arnam asomar atum kachipedo nangji aning angthin, a-ot adur. Lahei hei ke kopiloma, kachipibi pen kedo, kachipatomejin, ahok abisar kiri, kangjinso thek aning kachipedo, ning kachipangthir, lapen ning kapangsam, bang aphan ning kapangsam. Lahei hei ke ilitum kiri nangji, kachipedo nangji, kachipelong nangji, a-ot adur lo. Anke Hemphu puthot kipudamthu do lake, mo nanglitum aphan lapuson son nangcheplanglo tangte, lapen nanglitum le ningding ningjon pen lahei hei chechaklo tangte, nanglitum rengme, nanglitum ning kangsam longji. Lake kopiloma, kachenek kepho nang. Ilitum le churi rokre seta, ahut pen ke thangbak be lapu bang ipisung det. Lasonson ahut ta do. Lamki lamphong kachetong nang ahut do. Bang lam pen ason ason nangkarbot, nangkiputot, nangkipusit. Jisu amen pen apot kesung nang. Lahei hei ke ili ke churi relo. Bonseta ahut pen ke ilitum lahei hei ta chetongdet, phodet. Lasi lasonson ahut ilitum ningding ningjon pen le do pulo tangte, ilitum hirjume long. Lasonsi Hemphu Jisu Christ ilitum aphan ekethan. Lasi la inglong athak alam ilitum lang-etlo pulo tangte, lake Hemphu Jisu Christ ilitum aphan, nanglitum jongsi Arnam asomar a-ot adur ateng si kedoji le pu tangte, nanglitum kachepeman nangji ang ang la-an akangtui do pu ekethanlo. Ilitum hala athak ang ang an peledun thek nangji. Nanglitum jongsi tumejinje, nanglitum jongsi ning kangsam pi thekthe, nanglitum jongsi inghon thekthe pulo tangte, ang ang ledundelo. Arnam asomar atum kachepedo nangji a-ot adur nanglitum along avedetpo. Lasi don atum, ilitum lahei hei alam kaiketa ning chibi damlonang. Aphong aphong ilitum labangso Bible angkung, Matthew angdengpi 5 angdengso 1 pen 12 an alam porhi lethot lethot lonang, matha parsik lonang, anke ilitum aning chelarpo, ilitum aning nangmepo, Arnam asomar aning ilitum along dopo, Arnam asomar a-ot adur ilitum along dopo. Lasi pini Hemphu ke lahei alam kapachikomoji aphansi avarsai nangkipilo, ilitum avarsai ta cho-ensi ason ason alam chethan-ilo. Mesenlo, Arnam anong athang pethenang. Ilitum anta pirthe si kedo atum, don atum. Bonta ilitum ke Arnam arat, Arnam asomar pinak. Lasi ilitum Arnam arni kachinine, Arnam arni kirire atum pen ilitum chipiprek nangji. Kachipiprek nangji ke la mo pen ilitum kachethan alam alun penlo. Jisu monit atum kosonsi kereng nangji ma pusi ekethanlo. Akarjong keduk atum rengme pu ke mati. Ilitum Arnam angno ke kebihek atum pu chini nangji. Arnam aphansi kachikinang atum pu ilitum chichini nangji. Lasonlo. Ilitum kachinghon seroi, kachingjinso seroi do nangji, kachimatha seroi do nangji. La kadokave alam ateng, inglong athak alam along ateng le ilitum klemdam pulo tangte, ilitum aphan mesenpo. Ilitum a-ot adur, Arnam asomar atum a-ot adur kapemanji aphan ke ilitum bor-i bom nangji, kirsan bom nangji. Lapen Jisu ilitum aphan nangkipu alam do, nanglitum sining athak kedo nanglitum apo kechoklim ason le nanglitum ta chipechoklim non pu. Matthew angdengpi 5, angdengso 48 along alam lo. Lasi ilitum kachipechoklimji aphan ke bor-i nangpo. Menmen ke nangcheplangplelo. Menmen ke lahei mo pen ilitum kachethan a-ot adur ining arlo nangdodelo. Bonta bor-i ponbom, kirsan ponbom pulo tangte mepo, chokpo, mo arnisi arni Arnam akengri ilitum kele ahut, ilitum ta Arnam asomar a-ot adur kedo atumlo pu Arnam nangtheklongpo, anke sining rengme rengdok along ilitum aphan dimklong keme epekpo. Chipechoklim lonang. Hemphu Jisu Christ le ilitum aphan arni arni ta eperapdun bom lonang. Jisu Christ aphan ronang.